Takulandiraniso pano pa Malawi Trains. Nkhani imene tabwera nayo pano ndi nkhani ya amayi Joyce Banda. Iwowa kuti mu 2030 sazayimirira nawo, zimwe zikusonyeza kuti ndale za dziko lathu lino zikukula. Kodi mwayitsatira imeneyi? Ngati simunayitsatire takhala pomwepo kuti ndikufotokozereni, koma mukutero kwa amene simunapange subscribe, tapangani subscribe kuti nkhani ngati zizikupezani pafupipafupi. Poyambira penepene tiyenera kuyamikira kuti iwowa atisiyira mbiri mu nkhani ya ndaleyi, chifukwa choti iwowa anali mzimayi woyambirira kulamulira dziko lino, ndipo analamulira mu chaka cha 2012 kufika 2014. Ndipo kunena kwawo kuti iwowa sadzayimirira 2030 sikuti zikusonyeza kuti iwowa akuthawa ndale, ayi, koma akufuna kupereka mpata kwa mibado ina imene ikubwera ya mtsogolo kuti ikwanitse kudzayimirira. Komanso tundiza kuti amayi Joyce Banda ali ndi maudindo osiyanasiyana, ndi ndikutheka kuti kunena kwawo kuti iwowo sadzayimirira 2030 akufuna apereke mphamvu zawo kumeneko ku mabungwe amenewa kuti azithandizira azimayi kuti asamaziyang'anire pansi, makamaka kuti azikwanitsa kuziyimirira pawokha. Ndizotitu amayi Joyce Banda anakhalakonso wachiwiri wa pampando ku bungwe la African Union, kutengera ndi migwirizano imene imachitika pakati pa chipani cha People's Party chimene chili cha amayi Joyce Banda ndi zipani zina. Kumeneko zikusonyeza kuti mmene amayi Joyce Banda anena kuti iwo chaka cha 2030 sazayimira, zikusonyeza kuti iwo apereka mpata kwa anthu ena kuti makamaka zitsogoleri a zipani zimenezi akhoza kusankha anthu ena amene akayimirire ku migwirizano imene izachitika mtsogolomo. Makamaka chifukwa chimene anenera kuti iwo sadzayimira 2030 akuti akupereka mpata kwa mibado yatsopanoyi. Koditu kunena kwa mayi Banda kuti iwo sazayimira mu 2030 sikuti ndikuluza kapena kuthawa ndale. Ichitu ndi chisonyezo choti iwowa akhwima mnzeru komanso akufuna apereke mpata kwa anthu ena kuti alamulire, makamaka kuti ndale za dziko lino zikukula. Pamene mandiye pamapeto pa nkhani yathuyi, osayiwala panga subscribe kuti nkhani ngati zimene zizikupezani pafupipafupi. Kufikira nthawi ina imene tibwereseni nkhani ina, mwakoma nonse.